i le tolu masina. So tali atu pe whapea. E ui o le uwhafua se i le tātou palota. A o ai e inga i e whatino e le whainga palota tele i le tolu masina. E le ia se suinga o iai. O ina lai tonu o tula fono na. O la e whatulanga mai e taimi e le stala isui. O taimi e amatai i a whatosina. O taimi e whamuta ai. E le whapea la o se mea o lefto atu punei. O lai mai te tonu o le tula fono. Ngai o inga e whatino i tonu o le piriota le o le tonu masina. Le tape nai. E pei lai fōlinga mai, o lai te ite i mai tangata whapea lefto a watu ia le whasinsilanga le ofisa o le whenga palota. O le me mo ia ia. O lai e ta oto i tonu o le tula fono. Ia a tonu i le mātou vaenga. Pei o le me fōlina le whaite te ai le fōile le whalawilo atu ia po se anavatau. Ia wa afua le anavatau le ua whasalau. Ia le tele o tupe fōile le e ali mai o le tufa. Ia mai o le tele anu ngā ruenga ale Samoa ua poto. Tawan whailoa ia nisui ua au mai. Ale mātou te fuafua. Se ia oi le taimi aloa ia o whainga fōile whaalawiloa. Ia ona whapenale ona whaalawiloa ia le anaba fo ia le sinei vaenga fōu. Le pāle mi o le malo tausi ma le teitai o le vaenga whaupufai o le Samoa Uniting po le Samoa ua poto. Le fionga fia mena o mi mata awha. Ai le mata upulava i le piriota o whaalawiloa whaatosina. Le ua whaatulanga mo le ono vai aso e amate le sfutwha iulai. Ai mai ai le salua sfutwha o kuso. O le salua o le vai aso nei le tu ina atuai e le komisina o whainga palota. Sana tusi e tali atuai se whaatala o ula. A le teitai o le vaenga whaupufai e pui a ia te tau tangata. Le ana whasiringi ai e le sunga atu i la e palupe sori aisa i lele maria le ngaoi. Se whaamaninonga o le whaasaralaunga, whaasino lea i le piriota o whaatosina, ma le tapu o ia whaalau i loa i le teimi nei. O whairo atu le komisina le fionga atu le afoa, tu i e whelolo Alexander John Stanley, i le sunga atu i la e pailea tusi. O lo manino e patino le whaasaralaunga, i sui te uva ua talia aloa ia le stala, i le ofisa o whainga palota. E le o au fiai le whaalau i loa ina o anavatau, ma le wha i loa o sui whaatutu o lo whaorioli mo tofi o le pāne mene. O le temine ia le i te talaina le piriota e whauru atuai, sui te uva, e peo na whaatulanga mai le komisina o whainga palota o le asonga fua, o le vai o sa fau le aso fitu leo i ulai, e amatai ai tāpunia, i le aso tonai sfurulua o i ulai. Wa whailoa ina ia le minstau tupe le malo tausi, o le leo na wha so tupe maua i te tonu o le atanoo, wha pea le tau fiofio le toe whaio ni ai tālafu o le malo i fafo, i le wha tausanga na amata mai le tausanga i lua orua tasi, se i o mai le tausanga nei lua orua lima. O le mafu anga leo le sao wha iai o le tamau ainga o Samoa, i le tūlanga le lei ua iai nei. O lo fua le minstau lea tūlanga le lei o le tamau ainga, i le tasi tesi ma le lua piliona o le tala autu o le tupe, le ana te ena le pāle mene, ma le sefuru lima masine o le umi wa iei nei tupe whaanganga i fafo, po foreign reserves. O se whainga malo le a whiriwhiria le atunu i le mae o le pālo te tere le masina fōua o kuso. O whalia le minstau tupe le fionga lautimu ia a fōua le seva ai. O le a uru whale atu ma le mautinoa, o loo tūlanga le lei tupe maua, ma tupe teu whaanganga a wāle lato whasoa. Lau fionga, i leo tūlanga wha minsta, leo au mai whaalawa i te le wha polosanga fo i ma whaalau i loa ranga whaisanga i al malo. Fuafuanga tau tupe pe ato i tūlai mai. Ha o le te sa wha i neile no po. O le te sila sila i tūlanga le i aile, te mau aingo le tunu i tupe maua, ma tupe teu whaanganga. E nga whatia fuafuanga i aile. Le se tūlanga au tau me te mau ainga i lau fua mamao. I le isi sifulua masina, e nga whatia. Peftai ngalun me sa tau tala mua el melia. O tūlanga tatu te mawainga le ni ma tūlanga le ya. O le ai adwa i ngā le CET o tūlanga tatu te mawainga economic growth. Ia level CC le ia ma tua health ia ka ko foreign reserves. Tatu tu pe fasau. O le wo over foi mal billion. Asi si level tatu tala tupi.
ia o se tausanga mo ni o ilunga stastis malua pilion le tupele le tala le tupele na watu nei palmini ai le pasia ai toi fa foi mai o le failuilo le o si iti o te mawai le o le si ilunga tatu tala fa tau tupe tausanga o le failo manit no ana o le leo tatu te mawai o mea ia o te va e toi nei mea ua folofolo mai nei fiu ngaftia o le lui le mea le o le whaawawina o le whaawawina wa e fua le mea le i le mawhai e o whaatasi la mea ma i whaawau le si iti o te mawai a whaawau si iti o te mawai e mwhai mea le tūlanga le nei o cash flow o le malo le nei langa whaasal tūla whonu ta ua tū al cash flow o le malo le nei makua healthia le lava foreign reserves walu ilalo ai ta lafu o le o mwhai kako koe ai ka lafu wa mwhai temine o tatu to ai ta lafu ma o le usi itia fo ile tala ia o le tupe ale malo fu ilunga tatu tupe ai e mo ni to o tūlanga leile le wai e ile tamau ai ngole tunu o le la fu e tūlanga leile wai sango e o tamau ai gane ile healthy cash flow sango i o te i o le pati o faisanga ia na malo o ngā luenga mai o la tūtausanga le ua fua mai le teimi leile o tau se mai i te tonu o lana mau e le o tau lena mafua e o na healthy le tamau ainga o ngā luenga la tau le fato a fua mai o la so fina mai le tau tala i tuatu le la tau tala i le teimi nao mai e whainga malo ni tonu man tuai o mai whainga malo ni tonu tau mar COVID tolu tau sanga so o pa o tamau ainga o nor COVID lua se fulu, lua tasi, lua negative growth le tamau ai 5% o le GDP loans way o le tumfento ai tala Samoa a o matua pa uma o lalo le tamau ai tolu tau sanga so ai man tua lua tasi le nau mai il whainga malo ne tu lua tasi lua tolu, lua wha lua ni na le wha tau sanga le nga revive ai le kon me la tūlanga lele way na le wha tau sanga le whai a wa e o mai whainga malo ne o matua pa uma o lalo le tamau ai ngau mor COVID e te ioela e le mau o te i o le lai tūsanga ia le malo te ia wa e mon mau pele tu a wa o le tūlanga le o te whai atua le na mato o mai tonu tua pa uma o lalo le tamau ai te le ai ta la fu le kun o le tun fain fai sia tina e o le tun fain to e long ia ale o melana no mai ave e fa mo revive le kon tato fa sole le tato atu pe moini kun e kana fu ia le la o pa u la lot pasene o le eta la fu te mau ai nga wale alu no te mau ai le la o le si pai ia na le mai alu lo le ato le fionga lau timu ia a fōwele se va ai o le minstau tupe o le malo tausi e tāre whao le fiafio le sorulo le vai aso de nei Samoa wa usia le valus futolu tesi ma le tolu pasene o tangata e ngā na pālota ua whapenao na mai ona le stala ma ua o ai lau whaingo i lantou ua usta ia le whaio le stala i le ivas furufitu afe ono se lau valus furu ma le wha o te toia i nei se au whainga es furu iwa afe 5 se lau fas futasi o tangata e le i le stala a o whaitau i tūlai nei ona mai a lea matapunia le stala pe a tā le whao le fiafio le stofi le nei i Samoa. O wha maumaunga la tamai e peo na tu ina mai le fiafio le solulu le soi komisina o whainga palota, o mōri mauina ai e tolu i tū malo, o lo silia pea i le lua afe tangata anga vao na palota ele i le stala. O i tū malo wha palota ia o vai maunga tolu, lua afe se lau 5 sfurulua, o whale ata tasi, lua afe valu se lau ono tasi, ma whale ata tolu, e lua afe lua se lau fitu sfurtasi. E li mai tu malo lo fa mawina o lo siria le tasi le afe tangata palota ele il whaia ni le stala. E pe o vai maunga tasi e afe tol se lau mare tolu. Vai maunga lua e afe lua se lau se fulu. O vai maunga wha e afe se lau mare iwa. O whale ata lua e afe iwa se lau tolu se fulu tasi. Masanga nga tasi e afe valu se lau lua se fulu. O le tu malo lo to whanga to e to fitu tangata anga va e palota ele il stala. Pito atu iai wha asale le anga lima to e sfurtasi tangata ele i whaia ni le stala, ma la taua i sifo to e se furu 5 ele i whaia ni le stala. O lola palo ta umai tu malo wha palo te 5 sfurtasi,
O le atapunia le tu mau le fiafi le sfrede nei, le asafa leo I ulai le tau le fai le fiafi. O le asaluru o na nafi lea I Samoa na tapunia aide no fuanga, I le maonto tu ia tu o tu puata masese efi sa whaangai o iai le stala, ai o le whare taalo le timuani tuana I mato, le tasio no fuanga o le stala, efto a tapunia I le fiafi nei stofi Samoa. O nisi o ngā luenga o le stala, o wha moe wha mai ai le ofisa au tua le komisio whai ngā palo te mune noo, I le asa whareile le wha I unga le nei vā yaso I lo tātou tino. Whiro ai a tae au mo le taumalunga, soifua. Nau wapong na mano lea tunu lea winat muli o tātou tala e peon paponga e lea so e le tautua mai au tanga mai a tipi au tanga mai a whamaoni lea lofo le li mamori ante ulo tō se fōle mata wola le aso anta iau tau rungo tala mai si o tātou tunu o I Samoa. Sabenga tala tau ia wā silfia o por klampa ngā solo le naile o wā lama silfia malo tātou tunu o si silane lo whamalama ia ki mo mai ngafi la o mane fiafi ya te tono no ia file mo ne mo to malao la singo le ne yaso o li tia me uma ele fatasi mai o lo tato tua o le tono tau le sosu valu ma pana lo ia o kilani le solo no manu le fiafi spul mal tolu sabili o lo tu mangi mai sauti sipo vai mo ta au vinga po na tau le spraile lo spul le vela pa mawina Ile asparail malo na manu le fiafi spul mai fa a wati munga o winga ngana tau le sto nai bauti munga a wa spul balu le vela pa mawina ile sto nai malo na manu le fiafi spul mai tolu winga po ngana tau ya ni mai na sai le va o yerta tu ta po ai le tua e lo ta wina ta tau po fe ye no fa tu malo lo fa moni ile tua bauti munga a wa le sasu fitu lona ma pana malo na manu le fiafi Vandu lona mo lalo. Vainga nga tai pale mo la tau ta pena wasi mai moana. E saunga le mua le ai. Tultuli mtanga wai leo fio tu mai ta e pia nta o langa i le radio Samoa. Ia i le patunuina na i nanto whama maolo pa Italia na me soi fua mo lai teito. Ia le lama le puipuia. I lore tong ftia pare tonu tau le sol. Nga tai pale pena po ia tai au. E o le asong fu. Sei pa au kwana ta mai mamoe. Ia le lama ta pena le lama le samali pare ia ngange saunga le muko fo mai maseko u ia ele o lama ele na o lo tau sili me le o ele manosi e malemo ia le lama le sili ma pare tonu tau e o ele so fo se va utona ia apa ia avelo o fa ona ia nei vai ano pingano e tu lo to ia ave mo ki fong pa ia tua a lima mai ave to ulu mai fa ia le tasi la nga ki wala umai ia lo pa mo le la ngokolo pa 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 tuanga o safety ni sila maritime ni sila tanga venga le ICC o le taiso ia ki lani lua minute le tasi va ver le lan so le tai au ki lani to su le tai le apa le tasi ile o le so fa minute le fa va ver le lan so le tai o ne anga to su le tai le lo su va minute te ai le whai le fiafi le so te sua I manukau hits, lua su 5 minute te ai le tonu le wapana le nansu o le tai manukau. Ona te sua le o le tai le 5 minute le whani fiafi le so ma le te sua I Morowai. Spuru ono, minute te ai le tonu le wapana le nansu o le tai I Morowai. Te sua le o le tai le 5 minute le whani fiafi le so. Pataropa si o tātou no pele o tō pinangano mo tātou loto Samoa. Pela mai ni sara eru moni su e pa manama ma ai si ona atu no pa tala patu tau tua de radio Samoa ui lai manga ia kau Samoa pa me o lai awo ia pa mai surula ma tango fie ia ai mana tua Samoa na talo mana tua po le pa ngā pilipilinga ia tātou te le pilipilia o ia o le tua fili mai tātou sa o le kuspa ia lua suru iwa le vera pa mona mai Samoa mlona maru le fiafi lua suru nima
O se vainga ia pno pa toa o le na. O le makua ki munga ka muso so la wipu ku kumu kange mai ai nga popole nge le lua masi na tanu wife mana le se vai. Awa. O le pole. Tanto te o tapo ai se tu o te o le tu so i fua pe. E am avelo pa to tu. Mai woi pa ku kumu ia ka longe pa pole la umone vai. Awa. Aua, ka ko woa le li tu a to ye to pingar mo ta so roto. O ia lava pa so mai e lava ma to e pa so. O se va ingar nai up no pa to o mai ile no shore o le mo ma fa po le traffic mai up no ia pai maria o mai mo ta malawa. O se va ingar po nai wai ka to roto rua ma ta po ta na ma pa ti munga ia pe on la ia mai ta to mai pe plenty kin country kispol mo spell au mua waring tore wak pepe ma mafa ti munga wara up palms the north navia hazing tau ranga mani spying on tu tu ya mai se sau po ale mo kwa lolo vai ya la lo ya wo mano lo ku sai da mane ka ka nge ko sang le se me pole we ngale pikiel mo ka piki au pole ke de akana yanu ku au tato o le fia o happy ya ko pai mai sifi mo nga ka sang po ya e manu ia fo ile ka longa le All Blacks ia male sole ke va ko le nga ka palangi ngo makara ngo nga biso mai taito o le A B po le singa va ko le D aka o le D sorry le nga palangi nga va le ai nga ko mai ki vo ia ko au mai ko fore le mar fa nga va ko ka alo ia ai we le o e mo ka ki le ulo palangi so e va ko Six Nation o le mo ka ki le ulo ka palangi le bala au mai taitu o le mo ka ki le mako au mako mano lo mo ele ase mako pole e o vexila ko ngai fa ila ko pilinga ele sa fa ko pongo pos kama Mackenzie on the bench ya so ya pulas ka pungele la long sa o sta venga na tala tai vai se ta to no Samoa mana to la chano Samoa to no pele to finangalo mo ta to no to ya lo mana ya tau ya venga pilinga se ta to no ya o ila ma tu la mai e o mo mia lama o le fa maoni o le alo lofa au ne fa pito manu ya tasi ya male so i fo ma tau i le tu ya me umanga ka ngo mo o la party la ku la mai me nga ka ngo mo ya ai pa pe faxi o se pa pia me tono te tato te o ele pe sili le lo su tasi bi te le tu la fitu tu radio Samoa su lima e ma tolu a mos me lova ponga tato nga upu te pena ina tu pe ala upu Samoa. E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata, e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua whaalua i talo a sau. O se tasi le nei o fio anga, e matua soata pe tele ina maa ma papa o na ele. Whapea le tala a o ina totō umanga. O se ngaluenga tele le taulanga langa ina o papa, ina ia maua le ele e te toa i tia pula. Whai mai a o ina matua mawhawhai le maumanga, o pū lava na o lai talo ua whawhai, e toe sunu i lava i ai tia pula, pea uma o na una ese talo. O i lai maua i le alanga upu lea, o lona winga ua toto whaalua le talo e tasi i le pū lava lea e tasi. Ua whaalua i talo a sau. O upu e whauwhautua i tangata ina ia tausi pea i tū maanga na māsani mai ai ana mua. Ia, po ni whainga ni a inga
ua masani ai lava lātou ia. E longo puia li ia tupea li ilu tātou ainga ianga e masani ai tātou ia sofa penei. A wale suia fua o no wa inga tangata. Ele lei o na whaalua i talo a sau. Ua masani lama tātou i tausanga e whai kilisimasi i le ainga o le olo matua. Isa wai. Ia e tausanga fau i le ainga o le toi ina i le pata uporo. Ia pefa pefo. Se wata fia lava ina ua mali watu si lo matua. Ai toe whaalua i talo a sau ina ua toe no nofo le toi ina. Ma le uso pito ane i ai o le lo matua. Ia ai lava ono le lofa i matau tamaiti ina ne i alualu e se isi fafine ese. Ua whaalua i talo a sau. Manuia lau whaasongal ne yasu. Luna, oh yeah,
Se pomani o le Galicia, whapaputonga ke siano Samoa mai pakuranga. Pese ai solo tātou li I whaola. Tātou sanga vi I ai pea, le mātango fia o le atua le nei aso. Ua laman lolo wao ti munga. Ngona fo le manu lua nei o tātou tu asin sina. Le ato le atunu, le apengana venga stofi. O atunu ame mao, le po atunu o tātou nopia e o laman ai alum pānau. Ai tari tonu e le siringia le alofa wha mahoni o le atua. O lava tu langa e iai na tangata na whai. Le pale li o ana ngāruenga. Tu wa manoa le li ma alofa pe ia te oi maha umai tātou uma. Rono winga. Tātou te na ngona I teimi uma le alofa o le atua. Pai talia na me tsoi fua maola I teito. Ai tātou te whai a mea sili. Mō le li I lo nā lofa mai a I tātou e ala I Yesu Keriso. Po e lele nei aso. Te tonu o lo umunia a inga taitasi, maota malawa, ia maise lava nei o tātou tu asin sine le maru lo, ia lofa pe le li. Malana wha mano longa e pa iatu. Upitia o tau iona a ao maa whanapana. Ia pia ngai I tātou maratau mano lo ne tunu. Pa maa lor fo lau, maa lor le lava pane poi. La tau sa fi tai tonga pe au mga wenga ma lore on sa. La tau wanga tu pe au mga wenga pa mano no si. Motu mai mana tau la tau o tono e mau sa ili matangi mai o to toi o to pe ngalo mo tau no to tu langan tu uai lau elen to soi fua e ai mola e taito. Pa malo fa tai. Le o tau e ma putai lan pule pa soi fua le to soi fua le ono taito. Le wa tātou maputa I lungo pe au mga ngaro ea I le tautua pa a wau ane Radio Samoa su lima iwa toru a mo. Vei suapa mana maloro tātou rio Yesu Keriso le ava marimi ngā tawai o te pata lofa tuai pa e maulunga o tātou tunu. Mai lava I monga maulunga pa ia se o au pito I titi tā lofa lava. Pa tā lofa e pa au re tala leo lo pa tuna pa unia. So stafo ao te ora nei o tau vine o tau suina le vai o le soifua. Porovan pa tāno whātu, tā lofa nama. Pa tā lofa e tano e maru e tano se ua maa lo le anga nei mai e tano e mau tau pate mai. Ma ai asa uma le ao ma le po tau te lango mai. Tari aina le tau tua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo. Pa tā lofa tua I a tano e mau. Ia me so I ao te ora nei e lo so ni mai. Ia lau lango mai, whaamnianga o lo whaanga, maua li fia lau whengānu venga e ngānu nue, whātanga lofa antuai, o fōi I mōta ngāse, mōta malawa lo whātau torian mano le tunu o si le fia le li I mea oma. O lana whaamano longa e tātou te mala au atu I ai tali le li, pa iatu, pa iane, pa ifo, mōna manos, tātou te au ngā mō I emalon whingalo, whātalopa le uso tina o tua pāpine o turi whāsaranga, e manatua pe o tōre talo. E manatua pe o tōre talo. Ne iei se ngona o mātou whaangano o tō. Pe tātou te ainga, pe le ainga, e manatua pe o tōre talo. No whanga le pio o iei se si. E ara soi whanga tātou te iei. Tātou puritua. La ele mātango fio le lalo langi. Mau wale soi fua. Lofa tele mo tō turi whāsaranga. Mabe mai se lau fia tātou whenua ai. Ele matango fio le lei a lo lama le on sai tuli pa maoni o tō whāsaranga. E o lama na ialom whanau, a lofa tene atu, e a tari tono lo mnia o tō, tau tō nāna ngana numera tasin, soipua e ai tō mātua, maola e taito. Fia lumana e ngoto I lo loto le tama o le teini a tō tino le tama. Maua papero tānia, o ngā wenga mo lunga, pe a stofi ai o e lele. Pamtana upu awe. Le toi alu si stupe. Ioe. Toi tongi e seise pamtala. Koe pamakana e oe lau papertania. Pa Samoa. Ia. Pia pati na i o tō mātua. Mātua o tō mātua. O lau paife au. O lau nuu e kānesia. Ioe le mātango fio le teine. Mātango fio le tama. Ina ue e maua ngana. Mea nofa reri. Hoa ia tātou pēno iai. Sanga vi iai pēne. Tua. Los fulono binu te on tana le tuna balu panga solo tato por clame tano fai le au pepe pilio ane o me oru mal partua I melpone
ia pa te na wa sia to na ya long pa na le pepe ane ia ma pa to mi po to ma tanga na ya long pa na le to te liu mai ia o to ne lo pa tu ma mi na pia o tu salta o to ta to ane o pepe tu sa ene mo si ono tu antina lo pa tu sa ene ne po ne pia fa pena po ia remle more my cleanliness sa wa remle more pa mo lang pese pa mai na le pese lift his holy name. Ia se io o skaimi. Ia ngana kule ola upese remle mo. Se pase o kako por klame mele nganga pano no show sport. Iu tita mo e sili. Ia alopa te rea tu. Manu ia nea piapi mai dato umalama. E misi sua papa mangaro mai teitu. E alopa tu mo tau. I lungo le apia polinga. Lungo le YouTube channel. Ole na. Ka manu rua. Kwa manu rua. Ia. Anere kuo e loi lungo. Womi aku mele pia umalo sa pai koko la sa lamba matore la to lungo le wala awor pa nga ina telefoni ta awor le mole pasia moli tanga i pa i lo lungo le wala le si lungo tu la fono o poi le io to so i fua sa nga le mo i mo ta malawa Eva mai la ia le alfa i mai o tara,
si o malae Chick Helen wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Nai au paanga Ngie vai vanga E mamoli atu le nei Pisa nai o alo paanga Le ngata I au te roa Whapere lau rangi atoa Mo o mo o ngai fia tau tua mo o Samoa E ala I le taleli O le musika E sauia sei e whapepia mai a ita Eva mai la ia Le au wha I mai o tara Wai si o malae Chick Helena wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Eva mai I le mapu I tinga Papipia I nai o I ana musika Musika mali Musika I leva Pate ai lo vai mai au ngaluenga Pai ai au fika, nei soita Esa wia wa upia wa ai atu e wa sila Eva mai la ia, le au whaki mai o tara Wai si o malae, Chick Helena wa okay Eva mai la ia, pule lava o I lau fika A vea lava o le musika, e mapu ai o tina Se fai mai o le nei party, e pa o le nei party Ai a se foi o le musika, e pisa le na party Paski mai lo I le mapu, oka e ua afu So mai lo ma le mix low, so o singa o I lo wafu Se fai mai o le nei party, e pa o le nei party Ai a se foi o le musika, e pisa le na party Paski mai lo I le mapu, oka e ua afu So mai lo ma le mix low, so o singa o I lo wafu Eva mai la ia, le au wha I mai o tara Wai si o malae Helena wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Eva mai la ia Le au wha I mai o tara Wai si o malae Chick Helena wa okay Eva mai la ia Pule lava o I lau fika A vea lava o le musika E mapu ai o tina Tangi lea O ina le manongi O funga lao E o le whaaya e Samoa O tama whanau Nei ti o le toia ina pe po patita oto Ilo nalo sa tau si Samoa wana o e lava I lalo langi tele o whanga tamba Tua whale le papa, uma whale le moana E uina e mativa, ai tau mawhai lava
te whaavai vai Aia mana Samoa lau tapua inga Me ona talo lua tūna mawhatai lo la lo whaiva O se whaiva tapua ia le mea moni e e manuia Tauina ia e mana toa loa tunu pele male tapua inga Ia polo tino a e malama malama o mata O mamana ia tawhe totoa la Manuia o la asama Tauina ia e mana toa loa ta whaamai ia whaamuamua Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua Awane i o ta whaamoe moe i le malosi Mana tua au na lea tua lo o puno mai Tantalo mo so taui Si whanga mane o sunga whaianga a whiu se mo le tupunga pia fwoi le ewa mai le maputi ngā band wain man whaianga ia marei ulei band whapia whiu mo en nea whiawhia mai se la tau wanga at fwoi mo ta malawa tu tau pe au ngā wenga ia mai se lava o le taha po inga le atoro taha to tunu nei whaianga o le pō o le astopi le astori o lai lua o lua lima anau tala le tato leina sa mora tunu pele waso full malo le tato tunu Toro Vitu Tasi Lima Ivatoro Numera Tato Emily on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page Malungo le YouTube channel Mowale. No tato leina, se vai po istanto i meli, ia malunga le api o polinga, ia a leailoa, ia ta pena po el proclam istanto pese, o ia leua, mon mana o mai remle mo fe mai abatu le lift his holy name, from the aso i por malo, o por malo. Yourself.
Tol sposa con le umina want to walamba tanto se fua io tita mo sili man a inga manola male mai pe fo ya kirita pune male ainga pa aptai te bisa ene pa te tele lava mo lo fa anga si o mato tina pa no oe e o mato ma ainga mi fo pa sa con malo ta tunu nei ba inga le fiafi pa aptai no ma mai ya lava na malu lo ya ngai pesenga wo le ngalo le malu lo wa. Let's celebrate. E te tono o leo wa mai ata toa soifua Vel pata wa le au ona fai mafonga pa leo le polenga le Radio Samoa pa mlio soifua malo le tato tono tama tina oso matua pa pensa la mana fana witi o to uman pa mlio to soifua le so yanga leile toa toi fa popo nisi tau sanga sele soifua maolai tato mana tua pea ya bea pe tato Paya lona pingalo. Manuia tele o te wasifua. Happy birthday to you. Si Fonga Maria, hallelujah, worship him. Lift his holy name. Pamnia yaso for mara tunu. Lena mo mana mai rem le moa my cleanliness.
Alova Samoa wa ule ne yoka sutialo awal subia ngila wa wekio aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela no pea itaya terroa masio uloto fa anoa e a uma ai atu isia o Samoa ulenga ua fa solo atoa le fa vai fo I ua tau leinoa ai ona ua e tamau ai nga ile oa tumua pule ai nga mana tawa tanga ile sami ua so o le masa toe liu le whaau tanga ta ia o la male fia o le ia so a whainga tale soi fuanga Anoa no tama fau I nei mau tala ua salalau E ua tatoe o ia sa paa pau O le malo mo tangata lau tele O tangata po I le pale mene E lango mailo tatou sai fau tele Mua pule ai nga mana tawa Tanga I le sami ua so o le masa Toe liu le pa'au Tanga ta ia o la male fia O nei a so a whainga tale soi fuanga Tanga fo I ua mōatu Ua tau le ai fo I se mamalu
Faatasina ile ana tuso faalau fala Taita ie ole tamalo Alamato esa sa ale papao Se manu io Samoa moa tae ao Tumua kule aina manatawa Tama ile sabi ua so ole vasa Toe liu le whaautana Tangata ia ola male pia pia O nei ia soa whainga tale soi puanga O nei ia soa whainga tale soi puanga Maratua pea Samoa I lau talo si pomania si a wo kamo ai ngarakai. Joe Waine ia po kamo po ion matangi. Lo patu mo lua mapatua man whano. Tami tu lai mai leo wa lua benute mo te aile tu lai vanu. Tau tua re Radio Samoa so lima I ba toru a. Mo manato manu li lau ta po inga Samoa. Mo ta malawa te tono lo iai pea le anga le leo le li. Ia mai se lavo tu asin sina I manatua pe o tau te tano au sila fia le li. Tangi antu bala watu. Le ato tōna marosi, le ngona le taia le malulu o tau tino alofa le li. Pa mapana pana yona au alofa lo tau soifua lana pa mano longa pa yatu pa yane mawar tau marosi alofa te rea taito. Mo tau na yau ta maa, na yau tinau tau piapi soifua. Ia pe ina po le ato le tato tino au pengan benga tofi ro fa no mano ya wasa mo mo ta o la mana pana witi fa man mia le ni ya tau tai pe solo tato sai man wia ni tato po longa le wa tato tu au tu bai I le to ono masino to neto sanga lo lima to manatu I masino ono fa no atu e ma ofa to pingana mo tato loto Kau le upo e whaonga ina pea ea monga ifo I vanu. Ai pa meu tau ngā ifo lao le wha moe e tō pe sili la ngona e sola manatu. Ai sea, wafo o me whetu lene mai. Wo tau le lo tali. O le ane tali, pe sili le li. Nofo ai lalo. Manatu natu file mu le lofo le li e wha mauni. Ona maua leo le māpana pana I tātou. E o mai ngase o tino, tātou te o I leli. O mai whanonoanga, tātou te o I leli. O me tutupu mai, se o tātou tunu, le mālomro tātou tunu, pe lama o tunu, mao, me besi e sa ili le pule, tātou te o I leli. Tātou te o I leli. Tāno I leli. O ia lava e manui ai, tonu ai, maami o tonu ai, mea oma. Lo tau mwhai atu iai lana tangata na whai. O le pane li o ana ngā ruenga. Ai pai mai, na wabe o nā ruese. Na wabe o nā ruese maanga salai. A le alamen tupu, to e sa ili ai le li. Le au wala e to e nofo tupu ai lana tangata na whai maia. E ana i lea. Iesu ki riso I lungo le sa tau. O le asta atari atu. O le asta atari atu I le li. Ma ngalo ta o tangata ang sala. Whai na mea mi o tonu. Pai ana mea mi o tono. Te ano pai atu o lopo Italia na mai tsa o loto ai, mai e whai me lele. Ioi, a o mai pola popo ngā o oe, e te tali a iou popo ngā. Ioi, e le kampai ka waku ngisi, wapo o oea. Ioi, na mari mea no whare li e top si ai tātou, o le poto mare ata mai whai maia, e mā fau tonu ai. Po le ana tala e tonu whai. Po le ale tara e awane I whaia. Le asa ngana e whaonga ina I lungo wala leo. Wha whonga reo whinga nuenga. Wha whonga reo tōra tātou. E le lei li. O aso uma. E le lei ale li. Nia a ore pane li. E wana ngā nuenga tangata whai. E le tū maua. Na wawe ana rue se maanga sala. Ia e le tū la fo ia. E le tūnto sa ili ar tangata na le lo maua. E ala Iesu ke riso.
Ono minuto ba te ele tu lai manu tau tua de Radio Samoa su lima iwa tolu a mo se iwa wa aipe umma ling pasi chirang. Se amina tato whasalonga wa business. Ai se o for liwan. Te yang tato whasalonga wa business. Oe de pasi chirang ai pio anga mana panga pa tonga e kare simno. O mana o mie oe po se isi lo ai inga se fisosoani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au pui pei o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, i mata au pu tau whi malanga inga. E au fi ai mata au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le matou Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, i le oiwa, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Avia maua sosa, omega ka, ianga lowi moa, omega ka, tabale tamu fie, omega ka, fili mai loile omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, omega ka, umalole keisi le omega ka. Whaasilsilanga i lupe whaalele ma tama whanau a whastauta. E whaatulu atu i pa ia ma mamanu o le ainga sātuala o le ainga whaalangilangi. Ai ua mātou valulusia ia o le la au. O na o le ngā luenga o le manu tāpua ia le whakasā o loo fausia i te tonu siu tātou nu. E tālo sanga atu ai malanganga o le whaaloalo ina ia tātou awa i uma i le tātou tausala a wāsef sosoani mo le ngā luenga. O le rifa moe o le awhaia i lesto na i aso lus fuluono i ulai i le mauto Samoa i mangele. O le a amanta i le sefulu le taia o mai mawhai o le whaapso ta i le komiti mo le whaamawina o la au tautau sala. Whaaptai o lo sainia ai ono pulu whaaea whale upolu i le olu a tasi whalua fitu valu tolu o. Le au pepetele tala i lene i le olu a tasi lima ono tolu whawha ma ape po moe mausu sofara i le o iwa lua ono lua tolu lima tasi. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu, a wale suia ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. Amo. Radio Samoa. Bevela a. Leo ne marulua. O talo patu ile makai kufunga sunga ya kalama ainga moa. Ma le paritua au le leia mai ma le nofualo. Io e api e pausa mota, ui mai lai a taito. Pamso kai la, mako makai kufunga le sunga ya kalama a inga moa, ia ma le paritua ia mai ma le nofualo. Lo fatu mo o lua ma le nofualo, kalama ma le paritua ia mai, nuia po i mana o longa le po mana le eva mai tato pedo a i pea. Ia, ma nuia po i ngā nuenga o tō le vaiaso lene si a kano whae, ma no lava ma putamai, ne fiafi mai lato uma pe lama no o fa maulano to a Mrs. Swap so le o ke ka kalo amo o lofa tu mo to ne kai me misele alu ka msingi ya le pesi wi programe ya ai lofa te mo to lunga le api po linga ma lunga le YouTube channel lofa te atu ya me se sa mo po to pe lama tano no ai ma ua me lo fata wa na yo tamana yo tina o so ma to pa pensa la na fana witi au pengar venga te tofi ia au ki lani manu tutua o ia lofa te lea teito. Pape po ia atu no e mamao manu le atu no lo tau pati mai a lofa te lea atu manuia po ia le pata otolia inga sengase o tino e manatua pe le titano na yo tamana yo tina ia mes po ia usom to pape no i parawite o lo ia aio ngā sengase o tangata mātutua pe po i so sa mauta ngā sengase. Ia i pa mano longa le ni le ngata leo moto malawa malo le tunu lo fata o to liai nisi o nai tu asin sina an lo fata le atu talo pe i le atua i lana pa mano longa au silfia ia me uma a lo fata le atu man via mano longa le po pa tai lo to faita talo mai au to tua le Radio Samoa ai le yas pai asa ma se mau e fato ese atu la
Samoa le tunu e pele ke siano tau pinangalo e mangalo e neo whengalo menga. Mangalo ma leo whengalo menga le Radio Samoa. Le ase ngana e sopo utu i le aso ma le aso. Alofa te le atu. Ia rangutia pe tātou mtu patasi pe o tau pinangalo tātou noto ia maure nopo pe anapani o le pinangalo le oro tātou tua. Vese ia le mele o le whamasino ai, whamasino atu, whamasino atu. Tu uare pitula au le atua. Le whai mai a o lava le taimi o le whamasino ngā le atua one by one na e te tani a oe, e tani a taitu. Lau whilwhiringa le whainga pānota, e lea ia mo o liu waa o le upu ngā le atuno. Ia wai, ai whai lau whilwhiringa poto e te whesili le atua. E le whatonu wina, ale tu a lalo lava le au auna whataupa. E te moa fo'i lo fia moro a inga. E oi, awane o tātou wopa pe o a inga lea, o a inga ia, o te anu leitu mre tu, pesili le tua. Ona e moa le o lo fia stai mole mole. E oi, e le wape ai, a ore taimi o le whamsunga le tuanga o mai le o lo a inga ame o ilu. Nei te tua o te tari le tua. Me nai tu alalo i pēr le Radio Samoa. Whailau piripiringa poto pesili le tua. Ia manuia le ngā piripiringa se o tātou o tunu o tuu i le atua. Mo mia nisi e whamaoni e ano lofa, au nei whapito manu i atasi, au nei whaonga ina le paua pe atu lai mai tuu i le atua. Mai la toa e mata tau i le atua. Manuia i le malo Samoa. Le whaamai papa, au nei ngalo. Le alfa vai papa si o tātou mano o le atua. Si le pia e ia me uma tātou ngoe le atua. Pili mai o ia, te pātia tau aveina, si o tātou malo, ma tātou fia ai, ia maise o le atoa o tātou tunu, whaamnuia le atua. Te tālo atu mātou lo ia tunu o mamau. Ia maua se pilipilinga, whaatasi ma le nganga pa ia o le atua. Nisi fa silanga fio anga mala fa. Tonga e kale sia mano smea la pa ponga Samoa. Oni ngalo sa lo minga o le tusi o le songa pa tsai ma le lo minga. Ko e mo la le empanachi le fa mai. Oi le la fa mai fa anak. O ka koma singi o lo fo mo computer e fa ya long finger mai vai parle mai ka koma singi la via e o malu e o pole e de vinga vinga ma singi ma ni di vinga ma singi e a o ni ngalo sa lo minga o tu si o so nga pa sai ma le lo minga o le va pili e mo vai fa lu penga o sa mo sifo tutuila manua o nisi o taratu o Samoa o alanga upu o le mtawha i oi o matai e le whainga o whana lave e pei o whai poi ponga maliu o leo seo singa o hainga sile whainga o paolo si i whaano alo whaana ngingo e kane sia mana tele o le ngana whaano longa pitsu tā lale ua i aile tau o le tātou tusi whaano penga mana nganga whaano alo. Ya, na le ofisa lava o le Radio Samoa lo mauai, tolo ono pa tolo hope o Avenue i Manukau City, mauai. Monisi pa mtalanga tala no ila ufonga fia na mato ofisa o iba lua no lua tasilima iba tolo numera. O le o iba lua no lua tasilima iba tolo numera. Be tanga iane le strap radiosamoa.co.nz. Pa isa uka, e o i do mauta mlo lau. Le stato pasislanga Solimoni o le tina o tau mai nu mau po mau tanu ngā manono le fioanga ma vai lima e tai pe ia le mamalu Samoa i au pa ia le popo mau mamalu sa wo awa e whaingata o pa ia le vea mau mamalu le to e sea ai whapito au ngawha ia se whaamtananga i Solimoni uma o e na soifua mai le tina ia tau mai ni umau ia po mau o si le fia ai o le fio anga o tanu ngā manono po o le fio anga o mai lima o lo
papa au ma lana I so se tu le lana langi pa pea. E pea o I unga foroina o le fono ya perina lu o lima o le awhaia le isi tātou tani noanga I le asolulu lusu todo Iulai lu o lima le tula tasi I le aoli ma o te fono le ainga I tanu ngā manono I Samoa. O le tā upu tū mau, tā noina ma le sā inia leo se tasi e tausia lo tātou I tū. Tino I le suafa a toa ma whaua I upolu. Mo le silafia ua toe o tātou ma le isi tū a inga e le ipale I le saufa inga a le nofo a suafa. Pe pale I le taupulenga o mea whaia a inga po tupoto. Maule ale a mea lo le awa I mai e tau fia pe sui ai se whai ungo le atasi pe mapuli ai le fina ngalo lo tātou a inga. U mai sau taunga I am sau vai tau mapa o le aoli monisi whamtalanga tala noa tili le fitu lima balu fitu luaiva. Fitu lima balu fitu luaiva sainia le nei whaase silanga e mapa wa tau. Fortino alo yafi lilo mayama ko bebe tua sa sebe tu puola latina e sini o simi share cam magoro seta manase malenganga fa alo Nei stanto pasi silanga sui langolango le fast mo sapata I loto panga Pasisa la tu ma le whaaloalo tele o le awhaia le tupontanga sui langolango le fast mo le tu malo sa pata no maratasi e au piai a fio anga o salamumu sa napu sa taua e amalo tupanga ua wha mo e whaia le asa o no Iulai lua o lima le tu lai whai le fiafi no whanga e whaiai o le mauta Samoa tasi Pedro Drive I Mengri wha sanga e ma le Mengri Shopping Center e talo atu ai ma le awa tele I tupu mai e ma whale upolu paolo mangafa ma tama whanau si o tātou tu ma lo wha pānota o sa pata no maratasi tātou te awai whatasi e soala upule ai so tātou sao mo se soani mo tātou sui wha au lioli o le fionga ia anapu seve tei pui mono o lo o tā pena mo le whainga pānota o lo o loma nei, o le tele o lima e maa ai se avenga. Tātou whieilo iai le angane nei o le lo tātou atua. Morisi wamtananga, ia e le whapso ta I mai o lau vi e a Sarah I le olua lua, toru o ono lua tasi fitu. O le olua lua, toru o ono lua tasi fitu. Ia morisi wamtananga, whaia ma le whaaloalo tele o sui komiti, mo anapu seve tei fui maono ma le whaaloalo. Mautanga a inga te vanga whale loa. E tano atu ma le nganga whaaloalo tele I le pa ia ma le mamaru o le tātou a inga I ona whaale tama. O le ato e whaataunu ina le isi a tātou mautanga I le asa mua o Iulai le asono Iulai le tūlaia apa o le lua. Pe atu ua sau ni ngā lotu I le hola le metotisi St. Paul I Otara. O lea tālo atu ai le pa ia o le tātou a inga tā pena pa le mai lau tai ia awane tātou wha marastino I le aso e whaia le nei pasi silanga I le awa ma le whaanoana tēle lava sai nia tinifu tani elu to filau fili. Ana I moana Ferretti va e lua te banga tupai whale fitu ia ma misi ke soma o ta mare a inga whaatai. Si mea apa o le apa le lua e umako o ngai o mai a. O ia lea mai lau kai kai. An pei e le o ka o mai se sai stu. Pulu lea ka malo makua. Mafutanga alo mwhanau whanitoi sa atpaitea. Mātou te pātolo watu Samoa I lau whapunga anga a o le nei wha se sinanga wha sinustonu lea I le mafutanga alo mwhanau uma le tātou a inga I whanitoi sa atpaitea. O loa lalam pāpā au I so se tu o au kila nei e whaapea. Taluai o lea ua whaaiu ina male manuia le tātou ngānu venga so tātou a inga I Samoa. O lea e tālo atuai I le tātou mafutanga o lea whaatau nuina. Lo tātou wha moe le asto nai nei.
Le tula tasi i le auli no fuanga masani o le numera malu line road way mea fi manarewa. O le apa tonu wina ai lo tātou wha moe moe talo tuai ma le wha anona tele tātou wha maano rosi a wā aua le wha vai vai. Ia, a wā tupena ina lo tātou malanga i Samoa. Monisi pamtalanga wha apso tai mai loa le oru tasi o wale wha o iwa pitu pitu manu. Oru tasi o wale wha o iwa pitu pitu manu. Pole oru tasi lua ono lua iwa pitu o tolu. Oru tasi lua ono lua iwa pitu o tolu. Whaaptai sainia, whaasisilanga asiatra nu o sala ea manau tafi sina pati o taitai fono whaapetai. La e o mai ala ko kagiale umaloha seulo malo pau pau i panua bane va pongana tu o mano ru ai lempa ngo oro ni umanga nga me fai le po ai u le nga nga ia e nga ia I tu malo se umu o malama I uno mano le fetu ta I toa sulungi ai pa I o Samoa ai tala I vai toa ia tana leo malie le seunga ua e malo fai wa sa ano atu ia ele pa I o sa Samoa tu leo whale lua o tula whane utai leo utai le wo male whane tonu o se whaptai le a wau o se whamalo ia Samoa atoa wo mapaolo mangafa o le maptanga nanga le lei lo mātou wha moe moe whai mai mai so o le whaola e le aise auro po se a rio na le suafa o le alii mātou te whapea tuai whapetai sanga iane manu o le tua to e whaatumu le ngao ngao ono lo to wanga le lei whapitus whapetai so mātou ngapa tau le langi lawa fionga ponti sa nele Josefo ma le pa o ainga na lua o tou le whaangalo a whea I ziona vau le tina pele o Maria Josefo sa ngāru rue si umu o loo lango mau I mātapala o le malaya fio ai tapsalaya whapetai le anga lei le mapatanga le ewa ma le koko ma le longo I tino matangi le lei whapetai tele le pa ia o lo tātou I tū malo ua bala au whaanoano atu e fia whaia se tātou whono I le asu tō nei le lima, le fitu, o le asu lima, o I ulai lua o lua lima, I tū la e wha I le afiafi. Sa ili nisi e malanga I Samoa e mo moli le masui, lea na maua, e le mana o mia le tū umi o le tupe. E whai si la po, a le feo ai I a kamo. Nei atu umi o le tupe faisi la poha ne I mau I aise lo matua se ka uvo se sia ka ua ngai lo magoku ne I mau aise lo matua o lo I ai nisi o le tātou maftanga e malanga le konferenisi I le vai asfo ai a fio mai tātou so ala upule ia te finangalo e oso markamo tu ai no nofo uma o tou peira I le aso nai manuia tele pāptai tele o la o tō au auna o tū tāle pā tu hapo olo fitu luono iwa fitu pānu ono olo fitu luono iwa fitu pānu ono ia mole tu malo pāpetai whale tu la po Sulima Emery Avenue I Mangele male pānu ono te vai po pe ia re kai mai Samoa o le tātou whāsisilanga muli whenua inga ma le whaipule o te anau tu yono ua pai nei le fua ma ua papale ina ua tetele tonga hatu ua longo ale tāpisa ale lau a manu a wā ua pese le tau mana ula e pei o le patalinga le mali e toa ua tō manu I le nātau sanga I le sa ilinga malo mo le toi wha po I mai o le si sen New Zealand o Samoa.
Sa so I fua I le vaitau ta siva lua wha I le ta siva wha malu a o pu lea Samoa ni sila. A le ua a pia le whanga o ao te roi tupu mai whale tua matausi ua manuia e le sitseni ni sila ma ua a lala nei au kirani o le ana lea o le la ngā o so mātou leo. E wala au whaalo alo atu ai lo tau pa ia o le apaia le tātou whaatsinga I le asonga fua o le aso fitu I ulai lua o lua lima e Manurewa Sports Center Manford Park tasi baru o wei mea fraudi Manurewa se fulu le tai au anga I le tasi I le awauli a fio mai tala mai au Ia, se o tātou whei loa e malulu lima whata alofa ma le sunga I le whaipule ia tea nau tuiono o se amanoa e le au maua e pu e aiso o tō wata ia ma le whaipule ai maise toa sautu lai mo Samoa e manatua ai le tala ia nā whanua e ngā se toa a e ola pule. Bonisi whamtalanga whapso tai mai ia le Asa Foundation e orua tasi ono tasi walu o whanua. O le orua tasi ono tasi walu o whanua. Koe no kasia ma le mea rofa lea. O le orua tasi ono tasi walu o whanua. Ma le ngang whanua. Nisi nao. Pasi nanga o tonu mari tātou ofisa e lea spai vai asa ma se mau Samoa e tonu pene pa mangalo le au ona ia pa moe lama ia lo tō lango mai ia walama pa silanga I lea vai aso lea masina ia ma lea tau sanga mo lea tōri pa malo ma le pūrenga le Radio Samoa pa petai tele le lango mai pa mnia lea tua nisi o mea fia fia tili tal noi lau ponga fia na mata ofisa I le oiva lua no roa silima I vatoro numera oiva lua ono lua tasi lima I vatoro numera ia pe te angai sa o mai le toru ono pa toru Hope Avenue I Marakai City ma ua leia I ana mata ofisa au tu le Radio Samoa ma le nganga whaanoalo. Lua sul varu minuta o te aile tu lai manu tau tua le Radio Samoa so lima e watoru a mo toi patano patu taito pa ia maurunga o tātou tunu au kilani manu tūtu a oio a tunu e mau tālofa lama ma lo lama le whaaponga mai ia maise lo tau talia ina o le tau tua le Radio Samoa so lima e watoru a mo I maota malawa tonu lo sa patpangan wenga tai tele le anga lei fa nia le tua nia foi mano longa le lei po na to lunga le wala ia pela mo ona au ngangi atu le au ona e le fa tonuina au le fa nga ina telefoni au le talia telefoni mo le saunga le mo fa o te mauta manawa sa o loto ale talino na telefoni mo le nganga fa anoalo ta o le mo le pasia mo ni nei lo po ele sau te matau sau langa male ia e tuli e marata sa o longa ton ia le lava tanga I maram lama sau ngare mu o le mea taha le na tanga I maram lama I whailo I lungo le awana nei ase si lungo tu la pono mau na tau se lau le tickets le red lines ia unisi o tu langa laina o pasi ia ngā ua cameras a toa uma ia lungo laina ngā pasi ma le ngā whaanoalo e manuia mano longa nisi wanga e tu whi au mga wenga nia le tua tala watu ia kalama ai nga maua ma le patu ai mai manu fualo I papto toe lene sia amare ai nga paptai mapta mai ia mahalo lava paptai pena po ia sauri matangi lautala mata ena ia mare ai nga paptai tele lava mapta mai ia I eleli fai mai ia seu I matangi lautala mata ena moriato o la faanga I se o te maia Suesi, Fuatongi, le toa o lo eva mai o ia I lau porklame ia alo fatu le toa I Manurewa ia o lo wapine ia one and only Seu I matangi matena lau tala ia lo fatu pa saunga mea piapi Manurewa ma alola mana maputa mai ia o tau matua ia masora ato tato tunu pa aptai lo tau talia ino lo fa tau wa yo to mo to lawa fa mia le tua po I moriato le fa nga na yo mato wa inga ma ya seu matangi la utala matena
Nei o manto wainga e Mantero Uncle Roberts tangaloa matena Auntie Penny mataena mai se foi Auntie Leilua Bassa ma sua masi en Uncle Ivana sole Ivana ma lo so foi Ivana ma le fartua ya le lua lo patu Bassa ma Ivana so masi ma lo la ma eva mai si la mai munia lo patu to e kanesia sunga to ina fa ma lo Petero ya ma le ato to e kanesia a lo la nga lue tu tem fao le nei va yaso lo anga na moriatu nei ya i mato masio mato tina fa uma lo fa te atu ma lo fa tai to ma lo la va mnuia le fiafi ai la to uma la va lo ma puta mai ya pe la va ma puta mai ai ano fai pese le ba to lo fa nga tai to moto e
Na lova Samoa wa ule ne yo kasu tialu a wale suia ngila wa ule kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Vevela a Noivo tu, amo.
te whaia ni fo aroi le aso lava te fio mai ai i le Shine Dental, ai ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea wins quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road Manukau pe wala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. I feel lower so sad. Omega ka. Diana knowing more. Omega ka. Sagale tau mo fie. Omega ka. Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavities Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo.
Se bang Maria to panga me ke ne po banga le piafi ya por pora stofi tolo yo lai lo o lo lima ya tan tono lo mria la malo si ta to tono lau fa songa ne piafi ma po ti mo to malawa la to sa pe ngai manga venga pa ma lo pa ma rossi ele pengo fie pe ngai ma lo lu ana fa mai ta yao ya o fa lo to lo fi ngano ia pe te usu pe le wa wala ngona le manulu au lo fa malosi le na umalo waso wa e pati fia mana tua pe le pati le pe po ino wa e malo fai bola tari umale mutai umale muta to e aso nai mo kaukia ya po e tua la le mo stoi pe po pati wa e malo faiva o le atari pa penan le piafi wa e malo faiva ambil vinga le atoa sa pa lo pesasi bane o to pa ia mo to malu nisi o pinanga o taiao pe paise pa ngoi stu langa va pena ia no wa langona po ele manu lu ia lo pa malo sina mo le aso wa fia lo pa mai le na mo lo waso wa fa no ai le to mo la te tu pena to alu to na ia mai ai pa mo to na i e a o ina lumina esel mana pe kau ia me uma pe mana tu natu le ia e ma le ia nga solo le ia por kame patara batu ya Kayla Lee all the way from Alabama awaka be bela o toa Kayla Lee kwa bela o kwa manu rumato Amerika la kwa mania o ma ngia le velo Amerika lai ata mai e anu au sara ro pati mai na to malama lo va penana ma puta mai to no ma e ni se to no lo va penana vela manulu ya nei ya le manulu au te ro nei ia ai tartono lo fa manosi le na nei aso wai u nia nga venga u pole aso ia pa tai ne tu pe no ma inga ia mas for ta po ina mau tu asin sina le atole tuno ia le penga venga fai talo wasa mo mota mas for le atole tuno fai talo fo tu asin sina le ngano lava tama pa na wasa mo lo ngano noe le tu ma le tu la langi ia mas for Samoa na lua le atu Pacific. Olo mana tua te talo na i o tātou tua sinsino. Pātā tala whonga kala le whoile le aule sau ngia wharani. Ai le mana i a spa. Whonga ma spa rongo le tala walu. Ele o manatu tele i ai i a wharani i se lako au. Lai whi mo lako mo le ABC e whi mo le D. So se vai vale le ni vai lang au ko mai ki le fa kari ko le topo la lang ya ni lo flexia ni ya la mo ko mano lo le ya la to sa le topo la ko nga le Six Nation la ko we fa nga solo o le atu Europe nga o non ka o kulo lo flexia mai ui ai o kama e easy al fingo kamana ya le la se ka dia lu pe ma un pe o po le tno il pole asto na nei la lo itanidian ia ole a mama aina ia pe sa oi ko kana ole mai ai mai pe mak pa inga mo kele pole wai de se mako onga mako le au ko mai sorry ai apa ko dia ya ki e makau kia ai mangur fai me le ile o orga ka lo mar malamba me su wanga fa tangata ta alo ia ko le ko inga eu au ko me so le falangi le ngala au moi kala ko po so kama po ia mapu ko ngei ko hanu ia para au malo ka ngora kama oi mai so au ko le popole ma ko nga wa ko o speo mangal ma ko au le ia nga o ma ko fa ka aro ko au le poras ko nga ia ai e manu ia le au wa ka lo nga ngai ka mai ki wa ia non pa na o la kama le ngu manga o a po le ake o saule fifilinga mo mo le o sawai Leo Willie la ukambanga le pesa nga la baba ia crusade e mo le uma ukambanga upa ka no uma makau ia me ko ki ka umba ala kamale o le ko apu tausa fa nga ia le upu tu rolling kamale o sa wa ko ko sifi mai a adi sa very fit o lonku langa le e mai very king or kamai ele fo le ke va ai pe a ia ile
ki ngor ka ki ai aru ka ma be a ko fo ke de spiko ya o the best Willie Leo Willie na numero 1 o tala na pa alu tu fo inisi fo tangata sa ta alo mo All Blacks la e pa me o sa o ka mo Scott Robertson ele ilanga Filipilingo le au e pa me o ka kaunga mana o lo ka kaunga spell ka Saudi ka mi male ka e ana po ko pe merkal para mo sui mai ai Rico Ione anga ile ya ala wasi mai ya sa ko ngor ka le mo mela sulu por su kuru le ka lo ka ma buren konge e o le siku langa lai mo le fia me le ka un mer sulu ya Belden Parrots e mo Mackenzie lenga all the way ya ka mo Mackenzie ala war ngo fongo mo ngor ngo fo ka spell ka mo Mackenzie kamar ngai e pressure lo ka longa pa be besi lo Mackenzie le ka manga pe per wa e taxi ku lo vo ngan ya ai Garcia ke le a pai ki onga ngai e kong lo Blacks ku nga penga e vo singa pe me ka nga mano lo siwa pa sorong matua ai develop mai a nisi po ye a wale future le All Blacks la sa le ya o le vai mamao o le si le mamao o lo kai tu por kom fing mo se ka ko au e ko ai ko a piker ka ko au ya e dengi mo yo la ka nga solo ya ka ronga ka pi ya ko wai ya le mainga po yo ka mi ke le pe o ngi sila e alu wa ka sanga uma develop mai ya ka mi every ya po le ele kai ala mo ku players at All Blacks e ko la po isi au e All Blacks i best players here ka minge ya wala ko mangai la pe me le mangai le packs ba me mangai fo wek au ko le packs le sa au le picking feelinga nga ka ma popoko le awari ko ke puleli la fo le pulele la ka ma sa ma ko ru ko se la walo ya Scott Robertson ya se ko fo ko ni oi ele pe ngofia fo i me ko ye si algo la ko ma e fa nga pule ya ma fa ya me alo fa po mo po se o ya Scott Robertson mo le fanga le All Blacks ya le la ta to ta de lu po ma no ta longa le so to na ya o ye ma ngai e la vai o pa se wa se ka ki ya la la stu langa o ma le peno ma pe linga na to ya ka ko ka po o le pongi ma ka ko ka lo i mo via ka longa ni fo na ya long fa na e se lo ko fia te lo na ya long fa na o le tonu fe lava to ta alo ye tai me fa ta la ponga lo a lo to o to a lo fa te atu ia manu ia te lele a lo atu ta lo All Blacks ia manu ia foi para ni la ko e la mo la e foi lele fa fiti mai ia fa fiti ka ma poko le saula sa o frani ia o ngi upset le All Blacks pa war me ka a lo me masangi ai ia ngata ngo fiane ya mas por ka po inga po i ole au ole man Samoa ole vai so le Eden Park ya alo fangia le i ya le alo ngal man Samoa fai inga mo ya Scott ya ka ko le o Scotland ya ka mo mai or Six Nation e o mai pa pe ko i ka ko e le se me le pa pe pa Six Nation o ka mai ne kusa si ko ka ko ya ta po i fai bo alon fa nau ya me se pole peno le ale manu Samoa fa ni le ni ya molto ma nosi ma taala ta longa ta alo le polo e le chino ya te manu ma lo ai manu ya na to alon fa nau ta po inga po le tunu fa ni le ni la pinga no to fi le to ta po inga faiva alon fa nau la ta winga ta le manu Samoa ele vai aso momo ya me se pole o proximo le vaso nei fam le lo minuto on tano le to live na utala tu tanto leina ia ai fica no mai po ai e ma lo ka longa le o ko manga ia e am foi mai po le ase me po le i kai mi o e ave vai po le ko o lo kapi e am ave po na yo lo fang ia na tanto mano lo ai lai Atama mai e a pipi peo tarot mai
titi mea Safa pele pele Lota itu tino Leva vai esse Ete malu I fale Suli ole ele ele Le tama futanga Ia so etele Atama bae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Manui for my langi Iyo ulangu fanua Wale osemuo A oseu somoni Itale tufanua O inu ilofa maoni Fungala au matala Fua ina le manongi E yo fofonga fo Ile oli oli Atama Tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Manui for my langi Iyo ulangu fanua Vaiva o matinga Esa pitila fainga Zama ilo la lenga Siva o afia Ne ingalo mai Ai pele o e iloto E se titolai Atama bae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Manui for my langi Iyo ulangu fanua Atama bae Ipio taloto Le tama futanga Awane imangoto Awane ingalo Neli ilo utamua Manui for my langi Iyo ulangu fanua Se pongo malele sunga ya chino sanga por tele tai vito la bai le wa
Whamiru te te ane tu la iwa, tau tua re Radio Samoa, so lima e wa tolu a mo, na watara tato leina, lo whaanga po e mōri pō, la po se mea ngano ai, o e mālo le All Blacks ma Parani, o e mālo Manu Samoa ma Scotland, ea, ka ko mālo lo ai mana ngang pālo. Mania lau pāsonga Samoa, mania po ina no atu mō mālo longa nei pō, i a awa lofa lo tātou tua. Mālo le, on sai mai putau, tā lopa? Ara para panga kai ka para sunga ri a para panga ko ka rangi maro se fu langi balang ba kapira panga kai ka para sunga ri a ai lava o a mai o Roma tai marie manguia le ro pole kua ba ke lo panga kai ko ya mortam noi tau e ba lo o placi la kaloga Manaya, Manolo Plex, Man Samoa, ma Scotland? Man Samoa, Malo. Oi, so le quara, le che le tau, ya, mola no ta lo fanga. E fa kai ko blongo, lo fanga fa mungianga. Sunga fa penganga, ya sa krai le ba, ese per kua lo fa man falo. Sunga fa penganga, ka ara fa umba manta man falo. Sunga fa penganga, Filippo, Mbaleiku, ka songa de kai sianga sereka man falo. Sunga fa penganga limba se Filipa ka bakai fa alfa balolo sunga mako fa ya va ele bakiva ma farkua kwes sunga fa penganga ka sira fa imbidiamba sunga fa penganga si pa ma farkua dika sunga fa penganga pingiaso ma farkua le fionga le pa cho fa dua ma raniti amba ne falo pa bo ka luanga fa ma farkua ilen bang falo kai bali e kapmbanga ya bapeka lo faku kai bali e ma kai bali pe bika bai kausef ape ya kang vasa basi kai bali le vai ape kinga e farkua karo ma be fa bungara liba bang faro lo faku karo man faro ape ya Eto baratai Paulo barfarkua, bailaka barfarkua kuingi lo faku ikau sepu. Kai bari fua pau barfarkua pepe, longo riso ka mahana barfarkua ya hana, longo riso ka makinga bakua ya bainga. Ape fumbo karsa, balolo si, walo fak, barfangau fumbongo karsa. Ai ongo isa peka makanga lo papu isen, alo faku bila ikau sepu. Kai marie pizza masea ngiu marfangau ape ya kai marie sabuedu marfakua balai bangfaro ngape songi arofa marfakua kamgaora ape kai marie va fushi bahalen ape kia bakua ferfagi markia kia bakua ferfagi baro bangfaro ape kai marie singabe marfakua kele ape male pe masulika e Oscaria ape le au la fionga le au mar farkua lili lo fak ape ya te ipira ba fei ba fanga ape te bi balili lo fak ape ya pa awa para kusher bakakaresia pa awa peskinga bakua pa awa ngaika apere fo mbaki bafakua aiseka lo faku kai badi ba kau apere funga kai ko mbakinga la ainga apechenga fo alo mbasho ku alo faku ba ua tai nama tau mon po mano longo po to sa bo to kabari to fa la unga pasa la le kio lo faku a mese baguia la kike kaiko ai na vai tau pa kaya kaiko bolo abangoa sai foi mo da no sa no mai ma no non sai mai talo fatai to ma no sai foi yo nga tia ko no ato ni na wa mai to fa le ma no lu le ai man ye fa tai wa tu la sunga le wa tai i ene di ai mon via wa ma no sin ma no lu si to ato no Alo la va tau tu atu no e uia na malulu ana la va fai ale fai vai tau tu le no i ale i moni lava tai lava tonina o fianga ai tai o yo tele tau atu se au e malo le au la kapi ai o le te talo
fa ia manuia long fa na o lo fia ngai ma ta longa ia saunga le mu oni la viese to ai lo ale au lo le moni le ia manuia tele le alo atu nai ka long fa na o ta longa tai ia ai mo le atu nai o lo fa anga si o tamato ina fa malua mal no falo e me se o kale sia to malawa ia inga tsaitasi ai tamam tina ma tu se yo na ia long fa na malo la vanga lulu fo il malo mala ma wa ma ya tu e me se la tu fa tu lia pe tu no ma ta malawa i mai tu nga le yo lang ye il fa malo lo nga le tu ya ti o to ya lo fa ye fo ele tu pu fo nga fa ta tia se o le kale sia ye le nga le yo le tu lo fa tu mo tu mala me se o nu a mai le ya le pata fu sia no ama e me si lu tu anu mo le atolo fa mo o tu ma e me se na yo wa o mara bo fa longo mai le tula e mo le atolo fa ngo atonina mo o tu mara va me se tu ngane ya to via mala no la mangele e fa pe ho fa Samoa mal fa nau e me se fa nau ya malele ngoi marita mal fa nau Danielo matas se la fa nau ia lo fangi fo le tu al fa na o fi nga mo se au alu nga le po mai se la tu mo nga lu el le po lo fa fo ina tu a ma tu o lo ia tu no fa le tanga ma tu e ia nga le yo le tu ia tu lo fa fo ia li ma le au mo si fa na ia lo fa tu ia filo au lo mal no fo alo ai la ma to ia mai se la si tu a ia tu ma fa ma se no toi malona ai tai lama e me se la to uma o lo i o nei tanga te tau tala mo le atu lo faanga mo o to uma lava ia lo fangia le atu tai to lo fianga i se au mga luenga nei po pui maltia lo soifua se mfoi o le a fai wina ile tiu tai manuia soifua i ai o lo fa muli mai alu sa o fale o le fa tali pe filo tai to lo fa tu mo o manuia po fa to fa soifua ia lo fa tele mo lo penga ti akono mia po lo to fito no se to e kanesia mia po no fo alo ma grandchildren ia e manuia ma no ngol po to nina ma le no fo alo ia fa soifua soifua ma lo la ma sai mai ma lu ma to no o sole a maronka kalongo ko nga e tai fioro le long malo maru lau pule le tau lau pule pa tai kai manga ko mai au lo malili au pa mungere ko yo ki ke ngai po au maro ya nga fa lo se malo longa tai wa unge va ko le fiat ma diera ba yo la oficina nga fa yo la le wingo la oficina le sili apo ai ngai maro le au le wa le au mo la no la farani le me ka ro marka ko oplex ia ai mai se lava sia ka ko au le pele o to final e pele po oplex o to final mo ta to le man Samoa i le vai sa fo io ia o le rola bo ai ma lo le oplex o la fa mai farani e ma lo la ko fa ka i la ya ka ko pa wale wo umongo ki mai ile o le nga ale au ia pa tai le au ia kari e kusa ia alu le loko mau lalo ia fa kulu makaki au la le falangi pe ka fari di mala ko fam kala e fa kinga loko e mongi e sel manga ia a la fonga aya e manguia ka ko ele manga ia ola fa no me so ka wo ka alo ka e pe wa le winga ka wala ke fa mai o ka wo ka lo masangi le sua fa ka ano na yo la ka kalo ia lo fongia fo ai le marosi tai ia lo kam fanga o me sel ka ko kam fanga o ka ko ko dia na ma pa e ka ngofi fa ali e de me ka o black ia ia fo ia ma mama o lo mi ma ba o ngoko wa e singa va fu ai ko akili kiki anga o mane o le pizza ma anga o mane o kala nga fe alo i ngol e ai na ma ia ka ko au ia ka kalo akai ko alo fo ia ka ko au vai ia a alwai lalo se sa idia lalo malo lalo e mo e malo ane au lalo e mo e malo tai ia a o lo faanga ngai po lo faanga masangia ia fa o masalo o fai malo longa ai a si o fingere ya fa fo male si o ngari i lo lo rin konge lo fangia
ngai vai kau le malu rufa pe fo I fanga usum ko fa finge nge sok ia me se le lo ma ko ai ngi au kirangi mi so se vai pongo de kau ko wo ko nga usi le fio ko le ko fa nganga lo wa ku ia ke ngol ka ma le ai nga ia fa pe fo fanga u foi se malo longa se vanga se o le o se uso le asi ma se nga finge ko le e le fanga lo inga se ko finge ki a kongo ya konga fa kai a konga mo lo fanga lo fa le ko ngai po ya marukia o e mar fanga o ngai po maruru ia fa pe fo ia le ko fa ya fiu male ko si ama ma si ala kama ya mose fa ma fanga le ko ya ke ko ngai po ia le ngaka fo ile lo fiu nga kai ko male ki nga le ainga ya ma si ko a ai namba ia le ko si ko a le maruru ngai vai ka po ngai po o auskaria le ngai ai namba ya ya ka uso fo in kare mala pas Nhiều cả puai. Ma fo ni ngam ka. Nhiều ta puai. Ya nhiều ka puai. O leva ka kere ko ifkoi. Ai. Alo fa le ko fo e singo malo si ya ke o war fa fo ingol. O nga ruanga. Alo fa le malu ma le lo le ku. I alo fa anga ba ku ya. Le au ma li ngai singai pi ko ngu. Ia lo fa kere ko am kai ko Ai Lili. Aruroa mo anga. Ia soi fua pa tua Lili alo pa mo le au ni mano longo le po alo patu. Ia soi fua ia. Ia soi fua ma lo no don sai mai ta lo pa. Pa wa le ole me va le sama. Waru ko mai ku mai a ko ya o ya lai pa de ku mo le au o. Wo ma ka po ya le ko sa ko so I. Jim Reeves. Me o lo maru pe. Ya, si dia ka. Ha, tai. Ga yo lo long ka sia ta to le lo fo le li ya me so pe nga yo na yo ta to asin singa le ato le to no mo na pa nga venga le maru na ya lo pa na ko mo yo lo ma le no fano. Ore wo fa lo ngeire. Ore me ka fo se kala. Ia. O ma ke fa ka si le pas. I. A pe fo ringa mo ma vala I ma le au. Ia. Ai o ke de mai lola. O fele ku po sa po se si fo la wa ku. A wa o ia. Ia. Ia ku ko mai ngai I la ku ko. Dia no. A wa de lei fo. Ia. Ele fo wala la waru se uso vai po. Ale la po ye ka wa ve mo sama. Ka ori. Ia. Tejo. Ia. O ko o peleki. Ia. Le o fa lo no a se Maria fa lo no. Ia. O le fa lo no ngai le fa me yo mai fa langi o le la ko au fa ka. Oi, e peye, e maru ai via bane pa foga de tu. Ya la que alfa mai o canal palangi nga le di sai ngai ya ke le pano vidi mo le ya la que fa mo ka ano yo su fo ya a ver su fa ka mari. O mo si la fia. Ia. Le la mo mo la fa ka ia a falangi. Ia wa le rusta. Ia. Ale la mo ka penga si ko o peleki o peleki e pe. Le ngalo o man Samoa. O man Samoa. Ia. O lo ko ngala mo kwa vivinga ya ko abaka mo ya la lo tani. Ka mo ilunga ngi. Ka mo ilunga ngi. Awele o tani kala skeke wa wele ko ngi. E se ka ro fa ngi o ma fai uma I Emetone. Ia, Emetone. Le ska donga ngi sa o chum. O longa vinga viki fa so lo a ko ya le ko ale pi timla. O le pi timale a falangi le.
Ia, le me po e kau kala ma le pa alo pa pongsi o tātou no semi. Ia, ma se po e umi le vai a maori la ina no. Ia, au morisi a pe umi. Au a koe malilini e la ko sa ko. Ka ko kilo i e kai au le meo le a fai e whala ki kai au. Ia. Ngō whako, vai rupe e ta noa. O whako le li le wharangi nga vili mai karako ngō Whako, e ke si le fia mo le baka puia mo meo makai, ka aru kong se. Mo ke roa, ai rea megi makai e whaingi au, e whai ka longa. Ia, mangkua foi la. Ue, auka i le karanga pai. Opa. Mangkua foi la lo whakataitu. Ia. Ia ka koua ka sapo. I. E whai ele waka puia. I. Ai a olo i me whapea. E aki waka puia. E ka mo e whakasi. E sua whakasi. Ia koe ka mela, ka lo fai. O lau lea, o lau si koa kai au. Ia. E mo kuasa ma vani ele piti mo wharangi ka ko o peleki. Ia, i longa e mos. E longa e mos e ongo se pulu a whanang. Ai. Ia, e laki foi te a mo se sko se rua lo peleki. Ia. E mbangai a kelele, e bantu fo ele sa unoanga tu. E mbangai a kelele a maingo fingalo le au. E se mbangai o le mainga. Langa pau kuanga vo te de. E mai e ka wha roso. Kuso e vidi. Ia, e mano. E a moriena e no pa me sinai manu ia pa choia rupe. Mano whalo. O lui kau ia, le ma ke wako ma le au. Ia. Se fase lui kau mo ko o peleki. Po peleki po whenga keu, e polo wala. Wana man Samoa le o kia nga i den baka ke ropa po i shawakari i ale manu. Tu si pisi. Ia, o ia leo le taimatani i le au le pio ngā le manu. Tu si pisi. Paunga. Ro ka pua i me punga i onga maa kua. Ia kia konga a paunga ma kia reta. Ala so fingaro ele puru. Wa okia. Rupe ia walang sama-sama. Alwa koe marisifi wa oki whakase ia. Ai. Ale asa, ia, ke musa koe whakse kara. O longo winga la o ka waima ma se o mangua wa kakaunga kiki au. Ai. Kongo manolo. Ia wa e nei po so mga ku kene po ia sunga le ia o tau tara man fa no le wa le la kapika vai le la kapise o mang le la kapiti a tia ia ka ka ngoa ka ora ko ka kongo le kongo ia wa len ka ano ia per kulanga nga ia ke do fala ia nga ngo fa ke nga ko ba ba ia nga ma ko fa no le makai e wi la banga tisa la ma ko skoe dua ana ka ma ko mano. Ia, mo le si le feta ito. O se umang. Ia. E vi i makai. Ai makua le loa ka alo la kapi. E makua le, e ngale fai mai la kapi. Ngō vai nonga tesi wora poe. Ngō vai nonga tesi. Ia, waka o le wora poe. Wala ka mea le maua. Ale Mano leva, mano me sileo. Mo vos maptanga semi ma. Oi no so. So kama. Kai. Le au ma wolapi. Ia. Ia. Ka ko kiltura la pasa sai falangi kai au. Ia ore. Ai. Mo ia I ka mai. Ia ka ko fai di mo le kai au. Tai. Le so fu. Ia so fu. Ia lo fatu mo lo pe man no palo. Ia lo foi mo proclame. Kai. Ia mano lo ngor po. Mano leva. Ia so fu ia. So fu. So fu. Ka lo fai ia. Ka uru mai fa so. Ai lo fa mano lo sai mai. Ia, maro la makai kore o sai, maro hoi kau kore ngai siasi. Tai, maro la ba. Ia, ma ngai a ke fa ngolongo wa. Kama. Ole au pepe. Lau pepe ui kano pai. O amare tau inai mere ponge lau pepe. Ia, o le ai maru hoi wangi tau no. Kalo pai. Wa ku pai si kimu mo saviri nga. Lo pai. O amai i baner papunga. O amai na yo lualo. Ma na yo most o ma tanga.
Ia, o le mauia ka maiti whawhikai o mai au rei e la vea fo i furu ia a rea paso muia fo. Ia mana tonga lui ai fo i kaluai Brisbane a. Ia, ngā mamai ki mamai ngai rua masinga i mau e Brisbane. Ia vi ia le li molo ma nosi ma wharitua sa masina i whiwa i ai fo i. O le lofo le li, si o nai mani la fo i se taime toi fo i mai ai ia. Whaamnuia le li, a whaaftai loa, mau atu nai manuia, lua e vanga bane, suafa rao pepe. Ia, whaafetka. Ia, rei gaga. Ia momori o fo i aro whaangai ngai ka mai ki ngai e whaamuri mai ngai New Zealand. Le lei. Ma whaangau ngai ngai manuewa ia a wara pene, ma mui pora pata, me sia la whaangau. Ia ore i ngare o tō tai wharangi me se o koro whire ngai manuewa, ma whaangau. Ia, mai se fo i a wora vai lepa, ma rosa, ma whaangau ngai o tawa. Ia, ma ngai o ai ngā uma, sungari whaise au, ia ma vai mika, ma tua ia rine, ia, mai se fo i ma kisua, ia, ma ko kele fo ngai a inga. Ia mure foi rufa anga ngai mako mafkanga i mafsanga savali ia mangere ku ko kasi ia mako ke okupe ia tfafuna tasi la wese ia o sia mako fai la kusi ia mare ko kelo mafkanga si tia farfangi o tai mari pe mika o tui mala ulu au fangarupe tai sisi ma ia o sia tiu ia ma foi sia mako mafkanga ngai o tarare e tua Pasifika ngai fai ngai ale South Seas ya mamuri ko whangkele lavale tunga ya ko fai ya semanu Mikaele ya ka pesca ma o Sean ya marka ko mafkanga ya ako pe ko kasi singa vai aso mai ngai aso ya ka ko feiroi ya ko foi ya ko le ga so ka ko kungu ka ko pe ya ka ko ka poi ka se foi ka ko pe ki ya ka Sao le lava ia tari lu po maunu e pe le u po le tunu u la so na ia e mo lava e tara sua ia a tanto tapo ia le au sia tunu u tanto no pa me se o halon fa na u ala o pepe no e mo ira ke le ngai fa ha fo ia le tunu ia mo gonga wai wai ngai ka mai ki ngai yo mako si ngai fa ngai le karinga o le yo Michael Jones ma ma inga ngai mo ka le inga wai sanu mo ka ya ya ska ma Michael le inga chonki nga ya aro fa foi sko inga pitau ma tai mari ya skinga ya fa fani hoi mo sela ku ko ngui ilunga la ku kas ya nga wanga kinga maruru ai o ai ngore la ku kas ia e siringa muri ko fa ga la suga taito ia fa pe ho fa tua su tua kinga ma ngo falo ai ma le la wala ki ke ia sia fu ni wala wala le le tua le kai me foi a koi foi ia pui lo wala fa ka mo mo ia fera sia no ia tai no maro lo ma file mu ngai po ma no fa tai mo ia ngai me po ia skaria fa tai kai ko mo lo ko tai tele alma puta mai nei polo fionga leo pepe fia wa nai e manuia le rua ta paonga ba ne o pa ia mo ro manuanga lele li ia le pe ai po ina tu no ia la poste me to ta liu mai ia famia le li ta to pe la sta me luma ai manuia to ma tanga na yo ruano pa tai mo pa anga manuia po le fai ungo ba yaso ai pa so fu ia ia so fu ia taito so fu la pepe ia so fu o le te velo tu mai luas po vale bidu te ale tu nai va tu lo anga mano ne tu no una yo tamana yo tina o so tu fa file la mana fa na weti la ufinga venga to fia le tu so vine ya lo fa tu moto tu asinsina ta lo fa le manu lu ya ile anga le yo le li yo na au ma fa na ye lunga ya te o to na yo tamana yo tina ya mas po le atore tunu la mena ya no fa nau ni se le atore ma no si ia fa manuia le tua ilana fa mano longa pa yatu ya ne pa i fo mo ma no si ya atore fo le o nanga o tato mo ia manon fil ngano amni ya tunu ma mano le tunu ya fa manuia le li tato bana balai ni fo il tato tano pe mo si o tato malo ia maran fa inga filfilinga
ia o le atua lava i silafia mea uma tatou te o i le li e pesili i le li ia o ia lava e fili mai tatou tu sai malona pinngalo ia e whaamnuia le atua ia iailon file mūli o tatou tunu ia e mes foi ia le malo ina ia tu lai mai se pāti e fili lo tatou atua le whaamaoni so i fua mātatau i le atua tu maulu whaawai papa malo samo whaamai le atua a lofa te latu mātou e tunu e mamao si o tātou mālom pāti lo tau sa ili whaaptai ua ma fo in whaalongo o tele lamba o i tu mālo ua maea ia a miso o atunu e mamao whaaptai e la tau le po ua ato o toa ta pena ina uma le restala ato o toa le po ina o atam turanga pena ia whaamalo e le pengo fie ia tunu e mamao ia le labo whaatunu ina mea uma ia o i tu mālo nai ia o tae ao le aso muri to aso nai moa ia la foa ia tu ma a nga ia tu ia mo to aso e fa ia lau le stala po fa mo le pipilinga o se patia tau veina le malo Samoa i le taita inga le nganga pa ia o le tua e manui ai ia malo fa tai lo fa tu na ia non pa nau ia le file mo le ni fa mnia yo torum nai le o to tono a onga ia mai se foi fe ngai ma onga i le asu mo le asu pa mnia le li le ustai ma to silon to ustai le to e manui ai torum nai nai al peselea yon tato tau ma baya i lea lofa tele atu la yo aingo wo mai masani so no sa tu lofi ya lofa tele atu pa mdia le tua lofa tu so e karesia e pa ka asai wiri ya me so ma to fa le nganga sunga to ina ma tanga pa le ngama fa tu ya la ia no foalo ya manuia ma no longo le nei po tato pero ai pea e mana tua le lofa all
Se pong Maria soa pele se me kaele mana tua pele lofa. Ya, batu ero fa ngau taito pe lava maputo maru le tunu ya kirani maru tu tua oi so se kane sia la fa ngana venga to fia le tua so vine o tunu ma o lava nai pana witi ya mesela to do ato to manosi ya alofa te le atu mo to lunga pa sta tua ai to bantu lamba o lofa anga i le manu Samoa ka no fai lofa atu le coach le manu Samoa le fionga le manu tusi pisi fionga le manu tusi pisi taimi tani o ia lana peno manuia o le tani i vane le soafa le manu ya lofa te le atu manuia le tauwhainga le au le manu Samoa mo le vaiaso mua ia ia file more li ta ano le polo mi po ta po inga mai na yo matua fionga ta kono ya pa unga pisi ma tu ya kinoreta ya meso le kale sia lo o ta po io faiva fionga le manu tu spesi ya no e time tare e ta veina coach le manu Samoa manu ia po le peno ya mese o halon pa nau lo pa pena ona a filifilia tauina le taua e le vaiaso moa. Le asa ngana o le tau tamali uso po utu le ngana taito e pato e se a taito. Pa mangalo le au ona. Pusia pe tato le piaro pani o le fina ngalo na lo tato atua. Alofa te le atu. Samoa na lua le atu Pasifika. Pe lamono o au ngangi atu e le pato nuina. Mana tua si o tātou atuno o Samoa malana whai ngā pilpilinga au e manu mea oma e le pātasi o lo tātou atua manuiai mea oma. Au ne whai e pilpilinga whanatangata tātou pe sili i le atua e manuiai mea oma. Lofa te le atu. Ria pui mana o longa o le nei pō pa apuina i tātou li apu rau tele o le lofa tu noro tātou atua tō wha moifi le mu ala pai le tai au manuia o lona levi inga tātou te pāpo i atu. Kāno whai li maro le mālo, tō manbao, seke a shio, marapatua manopalo a lofa te le atu. A tai mapatatu, nuia mano longa, nuia po i tō ngā wenga. Tai tō taloto le au auna, soifua ma ia manuia.